Językiem mówiąc, każdy polityk kradnie, nie każdy zostaje złapany. Politycy kradną. Nie. To znaczy, w tym filmiku jest parę innych rzeczy, z którymi się totalnie nie zgadzam, ale to jest taka, wydaje mi się, najbardziej popularna. Akurat nie ten filmik i ten stitch posłużył mi do tego, żeby to jakoś naświetlić. Złodzieje kradną, mordercy mordują. Nie zgadzamy się na to, ścigamy ich, staramy się rozliczać, dopadać i staramy się, żeby nigdy nie poczuli się bezpiecznie. I ze złodziejami, nieważne kim są, czy są to politycy, nie wiem, lekarze, nauczyciele, ktokolwiek, nie wiem, ma być tak samo. To znaczy nieważne, co złodziej, jaką funkcję, jaki zawód wykonuje, złodzieja trzeba łapać. I nie, nie każdy polityk kradnie. I nie jest to coś, na co powinniśmy się zgadzać. Mówienie, powtarzanie wciąż to samo i to, że ten tekst, ta opinia, na bieżąco, codziennie funkcjonuje w naszym życiu, robi nic innego, tylko normalizuje tą patologię. Tak, tak, władza degeneruje, demoralizuje. Za długo tam jesteś, to zapominasz, jak jest na dole. Myślisz, że więcej ci można i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy sobie to w stanie bardzo prosto wyobrazić, ale to nie jest tak, że mamy się na to zgodzić. Nie powinniśmy się na to zgadzać. Powinniśmy żądać rozliczania wszystkich malwersantów, złodziei, kombinatorów itd., itd. Tak źle, jak jest teraz, nie było jeszcze chyba nigdy, przynajmniej nie pamiętam. I bardzo bym chciała, żeby ta władza zmieniła się, ale chciałabym dokonać takiej zmiany, która znowu zaangażuje Was i da Wam tą władzę więcej w ręce, w Wasze ręce. Politycy sami nie będą się kontrolować. Potrzebujemy Was, ludzi, i Waszych opinii, i Waszego wymagania co do tego, żeby politycy nie kradli. Tak? Tak to ma działać. Możemy się z nimi nie zgadzać, możemy mieć inne opinie, ale nie powinniśmy się zgadzać na złodziejstwo, na kombinatorstwo, na manipulacje, na malwersacje. To jest... Politycy zarządzają naszym wspólnym majątkiem. To jest wyjątkowo ohydne, jak kradną. I są złodziejami wtedy, a nie politykami. Nie mówmy, że politycy kradną. Złodzieje kradną, a polityków i złodziei trzeba rozliczać.